Ada. Salam, Maharaj, salam. Aganbo, maina re·baachim? Raja, nang·ni order gri, chinga mamungkoba dakna ia buringo man·jaro, uni giminsa nang·ona re·baenga. Mongsongbatede, ia makkri keksa dakgipa salsalrangko chonnike roenga. Katsu saobangan bataigen, bataigen ine salsal chonnikenga. Uni giminsa, jensalo anga katsu sae batgen, unode anga biko chike cha·na ine mingsa nang·o order-ko bi·na ibaenga raja angade. Na·a order on·pangode, katsu saeng man·ode, angade biko chikeba cha·bebeaigenok. Nang·ni mikkangon katsu sa·ba katsu saegen. O, indakesa. Dake ong·ode, ia salgnini ja·mano na·simang makkri baksa ianona re·babo. Anga na·simangko katsu sa·atgen. Man·ode na·a chike cha·na man·gen, indiba man·ja ong·ode na·a makkriko dadana nanggen. Aro ia buringo angni ka·mao anga makkriko daknabate dal·bate dongen. Na·a iako gisik rakbo. Da·ode anga maian dakgnok, da·alsan somai minga dongaijok. Knalode katsu sa·ani ong·telaengaha. Angade sapade sapteljawa, matchakode uko uienga. Aro sapjadangode chikeba cha·egenok. To maian dakgen, chanchinan changpiljaengjok angade. Anga Peruchi ine nanggen, Peruan adita idea-de man·kala. Jeba ong·china anga Peruchin re·e nisoainok, bia angna maiba idea-ko on·telgen ine anga chanchienga. Adagipa, angade nang·onan mingsa nangani gimin re·baengachim. Angade bilongen dal·bea dukni obostao ga·akengjok. Na·a angna maiba namgipa cholko on·ode namgenchim ine chanchisa angade nang·onan mol·molna re·bapaengachim. Dal·begipa dukni, maia dukni ong·esa na·ara indakpile jajrengpile angona re·bajok. Agane nibosong, anga je dakgipakoba nang·na agane nigen. Da·ode indake ong·aharomo adagipa. Matchade angko katsu sana am·engjok knalon. Aro uno katsu sa·o angna batode angko chike cha·na am·engjok bide. Uni gimin angade matchakode katsu sa·ode sapteljawa. Maide bide bilakaba bilaka. Aro ta·rakaba ta·raka. Aro sapteljawa ine nikengaha. Uni giminsa anga kenengaha. Bide angkode chikede cha·telaigenok knalode. Uni giminsa na·a angna maiba idea-ko on·paode namgen ine angade nang·ona re·baengaro. O, ian nang·ni duk. Mangan ong·sangjabe dukde. Na·a taningchisa kam ka·paboda. Matchade chike cha·na, katna bilakaiasan, biode maming seng·ani idea dongpaja. Seng·anikosa skie ra·boda. Je dakgipakoba na·a amaigen. Na·a balgitchak baksa ku·mongbosong, matchani katta mikkango biko ka·sine re·sotna aganbo. Biade balgitchakko riken jamangaigenok. Uno miting na·a katangaiming sokbaaigen, bina skangaigen. Ia neng·agipa idea-san, maming rakbea kamba ong·ja. Matchara maiaba uianiba dongja. Kali cha·nasan bide chanchiaia. Uni gimin cha·aniko bini mikkango donbo. Unon bide ja·man chakaigenok. Na·an daken dakaibojok. Aiao, mitelbejok adagipa nang·ko. Da·o anga katsu sa·e man·bebeahaode, anga rajani jakrimra ong·genok, aro nang·koba anga niat chong·motaigenok, miteljok. Knabo na·simang, matcha aro makkri. Na·simangni gisepo matcha skang angona sokbachengaha ong·ode, makkri nang·ko matcha chike cha·na gita man·aigenok. Aro makkri na·a angona skang sokbachengaha ong·ode, na·an angni jakrimra ong·gen. Uni gimin na·simang aiwa nikatenggipa ianggipa a·brio donggipa boldak bolmaona katange, uno su·bu dape done, jean angona sokbachenga, uan pas ong·gen. Na·simang ma·siaha ong·ode, da·o katna gita a·bachengbojok. One, two, three. Hai, ta·rakbo, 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 ta·rakbo. Hai, katangbo ta·rake makkri na·a ta·rakangbo, ta·rakangbo. Aiao, ia balgitchakko chike cha·chiming katoba anga makkrina skangagendera. Anga iako chike cha·e ka·sinsin katangsoaigen makkride. Jadade angkon maming dakeba sapnara man·nara man·teljawa. Ai, makkri. Makrisa sokbachengpilenga dira. Ai, matchade maiasa ong·skajok. Ai, aia, makri na·an skanggipa ong·jok. Da·ode na·simang knabojok, matcha na·ade makriko mamung dakeba amjajok. Uni gimin matcha na·ade makrini jonggipasa ong·aigenok, aro makri na·ade angni jakrimra ong·genok da·aldipa. Ian angni bon·kamgipa na·simangna aganani ong·a.